Minsan ikang apusan king aus ning lukud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol. San Pablo, San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Ika i Saulo a iba Tarso, anyang papunta ka king Damasco, pepatilip ya ing maslag a sala, pampaingulutan mu ing sala. San Pablo, kekaming patulunan, mananunasan ikang apusan king aus ning lukud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol. San Pablo, San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Kinu ning sala keka yang ikit, matuli dadalan yang pepakit, karina migmula kang memanaral, alang takut at pigahagal. San Pablo. Atyu tana pu ngeni king Lunes ning katlung Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasusyan taya ngeni ing pamagbayu nang San Pablo. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding sabla. Para pu king special intentions dari Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Desivi Tamin, Angelito Valencia Jr., Tricia Huico. Para pu king malagwang kapaldanan, Danilo Lim, Joy Lim, Hasmin Lim, Renato Malio, Enrique Enriquez, Beth Vitug, Dennis Vitug, Ella Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Consuelo Mendoza, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Joel Guanlao, Henrik Canderson, De Guzman family, Poblete family, Edwin Vitug, Lourdes Huco. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie. Emilio Lingad, Ramona Sheledy, Augusto Macapinlac, Reynaldo Cabral, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. San Pablo, kekaming patulunan, mananunasan ikang apusan king aus ning lugud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol, San King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tiru me ing ebanghelyu king mabilug a yatu, kapamilatan na ning pamanaral nang Pablung kekang apostol. Ike sanang magmasusi kaniting konbersyun na king kasalpantayanan. Atukyan mi ya king pamanatad nang patutu king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. At libru ning dapat ding Pamamasang ibat king libru ning dapat ding apostol. I Pablo sinabi na karing tau, Metung kung Judio, mibait ku king Tarso ning Cilicia, dapot meragul ke keti Jerusalem, at meging estudyante na kung Gamaliel. Dinalan ku king maigpit a pamagsane, king batas da ring kekatamung pipumpunan, at meging tapat ku king Dios. Antimo nung makananu kayung tapat, ikayung atyu ngeni keti. Ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la, babai at lalaki, at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konsehu, apatunayan da king manyabi kung katutuan. Tinanggap kung kasulatan karela para karing kapatad a Judio karin Damasco. Inya miparas ku karin, ban pandakpan ku la ring taung deti, at ibalik ku lang makagapus keti Jerusalem balang mangaparusan. Kabang maglakbe ku at milalapit na karin Damasco, bandang kaugtuan aldo, ing metung a maslag a sala ibat banua, kinislap bigla king makapadurut kanaku. Menabu ku king gabun, at dimdam ke ing metung a siwala. Nganang magsalita kanaku, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" ngakung kinutang. "Aku i Jesus ning Nazaret. Aku ing kekang liligaligan," nganang mekibat kanaku. Ikit da ring taung kayabe ku ing sala, dapot e ra dimdam ing siwala nitang magsalita kanaku. Kitang ku pa, "Nanu ing sukat kung daptan, Ginu?" Ngana ning Ginu kanaku, "Mibangun ka at malaus kang lungub Damasco, at karin sabian da keka ing sablang telaga ning Dios para daptan mu." Mebulag ku king maslag a sala, inya tinaid da ku gamat ding kayabe ku at tiki ra kung linub Damasco. Ating metung a taung milagyuan Ananias, metung yang taung relihiyosu a tutupad king kekatamung batas, at tutu reng gagalangan ding sablang Judio a manuknangan karin Damasco. Pintalan na ku at lepitan, "Kapatad a Saulo, manakit kang pasibayu." At kanita mu rin, menakit kung pasibayu at linawe ku keya. Ngana kanaku, "Ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pinili na kang makakilala king keyang kaburian, makakit king banal nang talasuyu, at damdaman meng magsalita king sarili nang siwala. Uling maging metung kang talapatutu na, ban ipamalita mu karing sablang tau ing kekang ikit at dimdam. Inya ngeni, nanu pa ing panayan mu? Mibangun ka at pabinyag, at mawas la ring kekang kasalanan, king kapamilatan na ning pamanyaus mi king keyang lagyu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling marugul ing lugud na kekatang ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ing mayap a balita. lumwal at papasimunga karing bungang manatili. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepakit i Jesus karing 11 at sinabi na karela, Munta kayu king mabilug a yatu, panaral ye ing Mayap a Balita karing sablang tau. Ing ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ing ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda king lagyu ku, makapalwal lang demonyu, makapanyabi lang aliwang amanu, agyang talnan da la ring ubingan, o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pung week a ini, Bible Week. Diniklara ning kekatang presidente. Inyang i Marcos, November ya ing Bible Week, Bible Sunday. Inyang i Cory, gewa neng January. Inyang first Sunday. Inyang i Joseph, gewa ne second Sunday. Inyang i Larry Fidel Ramos, GMA, Noynoy, anggana ngeni, third Sunday. Bang kanita ipayamut da, misasanmetung tamu itang talatuki nang Kristu, itang Katolikong Kristianu, deng evangelicals o born again, anggana karing Pentecostals, Lutherans, Methodists, deng evangelicals, o reng ausan tang Protestante, anggana karetang makakawani, kalupa da ring Aglipayan at aliwa pang grupu a talatuki nang Kristu. Bang kanita maging metung tamu, biasa ing gobyernu, uling itamu ing pekamarakal diling magbotu karing kekatang presidente o leaders. So, payabut na agyang ulit-ulit. Sabian ya ing Biblia. So, ing Biblia, buri na sabian, Biblios, the books. Dakal a libru. Keng Kastila, biblioteka, library. Ketang malating libru, makapalub la ring dakal a libru. Pilan la, reng opisyal a libru. King makabang panaun, pigunaman na ning Santa Iglesia, nung sanu la retang inspired, 73 lang libru. Keng Old Testament, 46 la. New Testament, 27 la. E gana-gana, 73. Adwa ya parti ing Biblia. Old Testament, lumang kasunduan, pamakikasundu ning Dios king tau. Second part, New Testament, bayung kasunduan na ning Dios king tau. At ing Biblia, ausan tayang kasunduan, the greatest love story ning Dios kekatamu, tau. Keng Old Testament, e ya papakit ing Dios. Uling potang ikit me ing Dios, mate ka, mate. Nya ing Dios, e ya papakit. Boses mu ing daramdaman da. Uling ing Dios, sala ya, sala. Nya manibat king kamumulan ning Dios, ausan tayang sala. At lako na ing dalumdum. At ing Dios uling sala ya, power ya, power. E taya abata. Ing Dios, potang ikit taya, mate ta ngan, mate. E na kata buring mate ning Apung Ginu, nung nu, e ta pa mu mekapag-practice ketang kayang kaburian. At potang mate tamu, karin taya pa akit ing Dios. Uling king kayang New Testament, king kayang Bayung Kasunduan, itas na kata pangatau ning Dios. Inya ing Dios, mikatawan yang tau. Kasi nung palto ya kekata, mangamate ta. Nya ginamit ne ing kekatang pangatau, bang kanita aintindian taya. So, king kekatamung pamakiarap king Apung Ginu, kalupa tayang tau. Aintindian taya, pekababa-baba na ing sarili na. Bang kanita, king akua tamu ing kayang sasabian. At ining sasabian na pinasa tamu. At uling mapangalingwan ya ing tau, neng kai ing kasabi mu maklak ya, mababawas, manaliwa itang mensahe. Inya neng kai naman, deng aliwa, uling short ing karelang memory, itang sinabi mu, neng kai, milisya ya, kalupa na ning tsismis, intrigus. Ing pisasabian lupisak. Karas kareng aliwa, dragon ne, dragon. Inya, sinulat da ngeni. King pamanyulat da bang kanita e ta kalingwan, dakal la retang sinulat, libru. At pinili no ning Santa Iglesia. Bang kanita, ma-compile la, compile. At inaus tayang mayap a balita. So, ngening Bible Week, iti ing kekatang pipigunaman, pigugunaman, ing mayap a balita, ngana ning Ginu, napun. Sisian yu at painggulutan ing kekong kasalanan, at salpantaya king mayap a balita. At ing mayap a balita, alang aliwa nune i Jesus. I Jesus ya ing amanu a mikatawan tau. Inya ing Biblia, ya pin i Jesus. Uling ya ing amanu, ya ing salita na ning Dios, at ya ing Dios. So, ngeni makanyan ne naman, inaus na la ring 11, ban ipanaral ya ing mayap a balita. So, kabang mayap a balita ing karelang panaral, ating bisang gawang marok a balita. Ya pin i San Pablo. I San Pablo, buri nang salangsangan itang mayap a balita. Buri neng salangsangan i Jesus, agyang ala ne, pete da ne reng kayang pipumpunan a Pariseo. I San Pablo, mibait yang Griego, Griego. Meragul yang Romano. Miubug ya king katataulian, megaral ya anting Pariseo. Ila ring tagapagpatupad king batas. Inya inyang mekatanggap yang order, batas, liga-liga na la't pandakpan dening manaral king mayap a balita. Patuknangan na la. Nung kailangan pamaten, pamaten na la. Atyu ya inyang pamasibasan de i San Esteban. Atyu ya at metung ya karetang memasibas kang San Esteban, makanyan ya katapang, kabagsik, tapat. Keng isip na tapat ya king Dios. Mayap ing gagawan na, ustu. Keni na pepakit ning Dios, e na man e gana-ganang mayap, ustu. E naman e gana-ganang mayap, dapat. Inya, king kaisipan na, mayap mu naman ing gagawan na. Oneng salangsang pala ketang buri na ning Dios, o ita, ing pamanaliwa. Ing mayap a balita, Jesus. Nung salangsangan me Jesus, maging marok ing pangatau tamu, o ing balita a daralan tamu. Kasi ing mayap a balita, metung ya mu, Jesus. Agyang mayap ka, nung e me tutukyan i Jesus, agyang mayap ka, nung e me tutukyan king kayang kaburian, mipakarok tamu. Inya, ing Apung Ginu, pepakilala ya kaya. Nanu ing pepakilala na kaya? Ngana, kislap. Leni yu pu, kislap. Uling, nung palto ing Dios, sala ya, mate i Pablo. Inya pepakilala ing Apung Ginu, kislap ya mu. Uling ing Dios, sala yang masingan, power. Inyang March 2, mepakli ku batal, maralas kung mete. Minta ku ketang masalang masala. Ultimung alikabuk, akakit ku. Masala. At inyang patas na kung patas, masalang masala, e ku na agyu. Pepatipan na ku ning Apung Ginu. Salamat king Dios, papunta ku banua pala. At salamat king Dios, mebie kung pasibayu, binalik na ku, binalik. Uling e ku pa pala mete, e ku agyu ita sala. O, leni yu, ustu ya. Ing Apung Ginu, sala ya, sala. E me agyu. Potang mate tamu, karin taya pa akariyarap. Kasi iyangat na kata king kekatang pangatau. Kalupa na ning Dios. Ing Dios mekilupa ya kekatamu. Bang kanita iyangat na katamu, makilupa ta kaya. Buri nang sabian ning makilupa, akit taya lupa. Na ing Dios, kalupa taya. Buri nang sabian, akit mu ne ing kabuuan na ning Dios. E na ka mate. Inya kislap ya mu. Mebaldug ne i San Pablo, mebulag ne, mebulag. Kislap ya ita. Sinampulan ya ning Apung Ginu. Karina aintindian San Pablo na ing Dios sala ya. Kapanamu, e na ku pete, ngana. Binulag na ku mu, nikbag. So, uling Grego ya i San Pablo, ngeni ausan taya pamagbalik na lub San Pablo. Keng amanung Grego, ing conversion, ing salita gagamitan da, metanoia. Sabian ye, metanoia. Karin ya menibat ing amanung Kapampangan, metinoya. Nya potang migbayu ya, metinoya. Ing amanung Hebreo, ing conversion, sahab. Sabian ye, sahab. Keng Kapampangan, sakab. Misakab ya kasi. So, nung e ka misakab, e ka magbayu, e ka mabiasa. Nganang Bishop Sok Villegas, ing pamagbayu, atlu ya king kekatang bie, ngana. Manibat king marok, papunta king mayap. From bad to good. Kakadua, from good to better. E wari, we want to be better persons, ngatamu. Kasi e na ka man marok. Nune bisa ka maging better. Yapin deng apostol deta, ngana. E no man marok, inaus no ning Apung Ginu para magbayu. O nang ibayu ra, mayap no man. To be better person sana. At ing pangatlu, from better to best. Yapin deng santu, ngana. Ya ita, kabang mabie tamu, rening atlung a reni, daralanan ta la. Neng kai besta na, datang pa itang magbusit ka. Neng kai besta na, ating makapikun keka. Magbalik ka ketang marok. Neng kai besta na ka, king mipakiabe ka pa king tsismis, intredos. Neng kai besta na ka, tikman me pa ing bisyu. Inya, ita mu dalanan ta ngan yan ngana. At anggang e ka tino, nganang Bishop Sok, anggat e ka mangasakab, agyang matua ta na, kalupa na niang anak a malati, paburen na katang ima ampo i tatang. Potang mipugkul ka, misakab ka, mabiasa ka. Ngeni pala ita ing kekatang cycle. Potang dagul ta na, agyang matua ta na, kailangan tang misakab, ba tang mabiasa. Iti ing panalangin nang San Pablo kekatamu. King sana datang ing panaun, agyang mangasakab tamu, tino tamu, ba tang miras banua, akit ta ne ing Dios, e ya kislap. Nune sala, buri nang sabian, ligaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pangadi ta ing balang metung kekatamu. Bang kanita, kalupa nang San Pablo, tino tamu. Ing kekatang pakibat, Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing komunidad Kristianang ating e pamikaintindi, duda o sigalut, alutas do sana kapamilatan ning lalung tapat a pamanarap king upaya at sala nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing dakal a kayanakan a lalaki at babaing ausan nang Jesus, lantaran de sanang tukyan at ipasyag de ing keyang mayap a balita kambe ning upaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing milyun-milyun a daranas pangadestyeru o gera, sakit o takut, mananu na sanang ding dakal a taung mayap a lub, iyatad da karela ing tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing pamuntuk ning Iglesia at ding gobyernu a mamitbit maragul a upaya, dinan no ngan sanang inspirasyun ning Ebanghelyu nang Jesus, ban pisan metung do ring sablang tau at bansa king kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Nanu ing buri mung ipagkalub na keka? Ban lalu tamung tino agawa ing mayap a balita na. O Ibpa, pakiramdaman mu ring siwala ning kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pagibatan mu sana ring kekaming panalangin, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. kaligtasan, keka la sanang tanggapan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ing Espiritu mung sinaup kang San Pablo Apostol, ban ipanaral na ing kekang upaya at ligaya, katmuan na ke sana king sala ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul, a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu, gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra na ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua. Patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol, sablang banal, lalung-lalu na i San Pablo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka't paligayan, kayabe nang San Agustin a kekaming patulunan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Palugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ke matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Busan ning pangisnawa, ing pagdulapan mu ika, Ginung Dios, kitmuan me ing nuan a Apostol Pablo king lugud para karing anggang komunidad ding kekang talasalpantaya. Mananu na sanang ing sakramentong tinggap mi, sesen na karing pusu mi ing lugud nang San Pablo king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Pablo, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king sala nang Kristu, dalan, idake ing kayang amanu a tinagkil king pusu tamu, lalu na kang San Pablo. Salamat king Dios. sala, ban painggulutan mu ing sala. San Pablo, kekaming patulunan, mananu na sang ikang apusan, king aus ning lugud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol, San Pablo, San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Ginu ning sala keka yang ikit, matuli dadalan yang pepakit, karin a migmula kang memanaral, alang takutan, tigagal. San Pablo, kekaming patulunan, mananu na sang ikang apusan, king aus ning lugud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol, San Pablo, San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Bie mung sadla king karalumduman, a mipasalan mipapanalang, kiyanan ning Dios kekang pemintuan, iti sa ing sukat mi ding gawan. San Pablo, kekaming patulunan, mananu na sang ikang apusan, king aus ning lugud at kabanalan. San Pablo, San Pablo Apostol, San Pablo, San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Maging ing mataram a espada, e ne ya sindak pusu mung balang, king Ginu ya yampang.